Et avec Bogajar, un maillot jaune XL, sur les épaules, il sait qu'il a une mission à concevoir aujourd'hui, la protection du maillot jaune, la tunique la plus longue du cyclisme professionnel sur ses épaules, en train de remporter un troisième tour de France, il doit développer de tout le championnat de la Ligue d'Or. Maillot jaune sur les épaules, un écart imposant évidemment sur celui de Lucas Page de deuxième, 5 minutes et 3 secondes d'avance. Alors qu'on se rapproche, mesdames et messieurs, là-bas, tout à fait symbolique, il reste 2 minutes, 120 secondes au moment où on va accueillir le champion du monde contre la montre individuelle, le coureur qui est devenu le 109e coureur de l'histoire, avoir gagné des étapes sur les 3 grands tours, en remportant avec le maillot arc-en-ciel de champion du monde du contre la montre individuelle, l'étape entre Tilly Saint-Georges et Gevrey-Chambertin sur les routes du Tour 2024. C'est Remco Evenepoel qui a également compté la droguette des classiques Liège-Bastogne-Liège à 2 reprises. Est-ce qu'on aura une nouvelle itération cet après-midi du Remco Show en direction du col de la Couronne? C'est ce que nous allons découvrir ensemble. Il reste sur la ligne encore un appel tout particulier réservé au porteur du maillot à poids qui est parrainé par Leclerc avec une belle bagarre en perspective pour le classement de la montagne. Richard Carapaz, vainqueur d'étape, super évolué il y a quelques jours également, le premier équatorien à s'être imposé sur les routes du Tour, qui a également été crédité du prix de la combativité, parrainé par Century 21 pour l'étape d'hier. Mesdames et messieurs, nous sommes dans la dernière minute, moins de 60 secondes chrono avant d'encourager les tous les athlètes. Richard Carapaz qui le rejoint, Lucas porte le maillot jaune dans cette bonne édition 2024 du Tour, et qui a désormais le maillot à poids solidement installé sur ses épaules. Et on va ensemble à tout côté, si vous voulez peut-être le plus beau du décompte ensemble de ce Tour de France 2024. Un public de Nice, on compte sur vous pour immortaliser ce moment et faire en sorte que l'on porte tous les décibels que vous allez produire pour réaliser les plus beaux coups de pédale qu'on va avoir de l'histoire du Tour 2024 tous ensemble. Dans 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. C'est parti! Président de la métropole, Nice-Côte d'Azur, président délégué de la région Sud-Provence-Côte d'Azur, et ainsi démarre cette 20e et avant-dernière étape du Tour de France 2024. Nice, col de la Cougnole, les coureurs réalisent leur premier coup de pédale, rien que pour vous, public du Tour de Nice. Et quant à nous, on va évidemment assister à la longue procession de véhicules, à commencer par la voiture numéro 2, à bord de laquelle on va retrouver